Sav tuaj nyob xwb. Ho tus no mas nyaj sav lawm, tus no yog qaib dub na, qaib dub nkag na. Lub sab no noj qaab kawg na, luag tas qaab txog lub sab qaab xwb mas puab lawm. Qaab thawm os, puab os. Nqaj qab mas ci mas qaab heev os. Yog los, hab tseem tuaj noj pem tej pov tsoob tej no mas qaab hab na. Kws tab tom ci no yog kuv tug na. Sov kawg li, tshav ntuj los kub thiab, taws los tseem ci hlub thiab kub tshaj plaws. Tsis txawj siav kiag li thiab. Tab sis mas ua tiag tog na, yus tuaj ua si ces txawm li cas los yeej yuav tsum tog kom tau noj xwb. Ib tsoom phooj ywg pab saib na, saib kuv yuav noj li cas na. Kuv tug sav lawm kwv tij phooj ywg. Tej zaum nws siav thiab os, tab mus ntxiv kub nyiab lawm. Mus ntxiv kub nyiab lawm. Ntxim qaab kawg. Yog ib pliag noj ces kuv mam li caw sawv daws pab nrog kuv noj na. Na tuav, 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 tuav. Sav, sav chaw. Sav li lawm ob tug na, peb tug na. Peb tug na, tshuav ob tug thiab. Tag nrho mas yog tsib tug na. Hnub no peb Hmoob Heev Tsua moog xaab dlaab 30 nram roob. Mus ua si xwb. Xab peb na. Noj taw muaj zug na. Sov kawg, hnub no mas sov kawg ib tsoom phooj ywg na. Ces peb tuaj ua lom zem, peb pab kwv tij txiv tub los cas tej me tub me nyuam ces peb tuaj ntawm roob no, hnub no yog xiab peb, peb tuaj hais tias tuaj ua lom zem xwb no na. Ces peb yaum ib pab tuaj ces peb kuj nqa tau qaib tej tuaj ci ntawm roob no noj na. Mas ib tsoom phooj ywg, xyov nej teb nej chaw nej puas ua li peb thiab. Tiam qhov no mas tsis yog thaum twg twb ua, qhov no ces yog peb xav tias ib lub xyoo tshiab ces peb tuaj ua ib zaug kom lom zem lub tsiab peb caug xwb no na. Koj puas nyiam noj? Nyiam puas yog? Ua tsis tau tso zis mas tau na. Tau los? Tau ntshav nplooj cia tso rau. Ntuj tsis muaj qub qaim xwb mas. Cas mas tso zuj zus kawg. Sav tag na, sav nyob na. Twb sav li lawm plaub tug, tshuav ib tug lawm xwb. Ces ib pliag ces npaj noj ces kuv mam li thaij tso peb sawv daws tau saib na. Tab tom txav nplooj coj los pua, yuav npaj noj na. Peb puab tso qoov txav tej no. Tsis tshua tag heev na. Txav nplooj qoov coj los pua. Nkaj peb noj. Qos qos lug li no. Sim no ces sab tas lawm. Noj lawm xwb. Kua thaj tej na. Kuj npaj txhua yam ntau kawg tuaj thiab. Coob kawg, peb cov ib paab kwv tij hlo xwb, ib cuab kwv tij. Koj nqa koj muab yog kav taub kawg tom kawg yau yau kawg puab haus yog thiaj li koj na. Kav muab laub ib leeg ib leeg saib txog tus nej yawg laub ib leeg ib leeg taub ib leeg taub kav na. Neb neb neb. Tsib tsoom lawm. Kuv lub tsib tsoom. Peb tus tij laug Ceeb rau sab kawg. Kiag kib dlej kib so tsho mas. So quav ntswg. Kib dlej kib so quav ntswg. Nqaij mas txob ib ci, nqaij no mas txob ib ci kawg. Nqa npias tej ntau tshaj, qhov npias kom kua thaj tej. Xeeb teb xeeb chaw, hnub no peb tuaj ua si xwb, peb tsis yog tuaj dab tsi, peb noj su no muab nqaij muab cawv koj noj koj xeeb, koj cag peb. Zoo lawm, peb tuaj ua si ces peb yuav tsum has txug lub tus tswv chaw ntawm no kom peb tsuas txuj kev noj qab nyob zoo na. Sim no ces peb ho noj su xwb. Thov caw cov phooj ywg tus peb noj su na. Muab ua maiv laim tag. Muab ua maiv tag. Suav dlawg noj. Ntsuag peb noj su na koj ib tsoom phooj ywg na. No, nqaij npua. Hả? Hả? Yuav tau. Haus na, haus na, haus na, haus na, haus na. Thaum Thaj Zov Xwm hab Yij Xaab hab peb mus nrhav neeg tim roob suab es leej yog roob ntsis hauv lawm. Koj laus Xaab mas. Ua leeg miv na, nab kawg, khaws qhov no ib plag nqa viv. Koj nyob no, ho cia peb nyob no. Npias dlug lug rau. Yeej lug tsis tau li no mas. Kuv tuaj tag no tau. Haus. Muaj mus phuam nqaij nyob no. Yuav qau, yuav los qau. Phooj ywg, peb laub koj tais puv. Peb ces noj khawv yaj khawv yig tau. Kuv laub na. Kuv tuav. Laub koj puv nkaug rau hauv. Tos tos peb ib leeg tho tais. Haus tas tas os. Meej kiag tes na. Laub puv puv lawm peb ua ib zam. Ua tsis tau tab sis mas. Mas mas xwb haus xwb. Noj nqaij noj cov no, neeg lub na. Noj qhov txob. Cov nej cov txawv li tus yog piav muab txiv ua. Txawv los cia li mej yuav nrug kuv haus ne. Ho tsev ne kuv mời peb mus ntag li, kuv tsis qab, tsis qab peb mus tsis qab mus muab ntxiv na. Twb yuav pais li. Npawg Ceb, koj koj muaj hauj lwm ne yog. Nam koj ntawd ib moos xwb no. Nam koj ntawd ib moos xwb, nam tsis moos no. Li no xwb tsoom phooj ywg, peb sim no ces kuj ntev thiab, kuj thaij tsis tau ntev thiab ces thaij txog txog li no. Peb mam sib ntsib dua na, tsoom phooj ywg nco ntsoov pab txhawb nqa kuv lawm. Cia kuv phab biaum rau mas. Mej saib yog cov video no mej yuav txum nias lub liab liab. Ntawm no kuv yog Theev xeem Xyooj nyob rau zos Heev Tsua, teb chaws Laj Mub Tsheeb Huj. Xyoo tshiab ces kuv tau nrug mej suav dlawg ib nyuag paas cawv hab ib qho las kuv koob foom rau suav dlawg ib lub xyoo tshiab noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau suav dlawg. Ua tsaug rau tus no Ntxawm Thav, tus no yog tsis tau muaj poj niam. Tseem hluas hluas hab os. Yog qhov ob zag 15 xwb na. Ua tsaug suav dlawg pab txhawb nqa lawm.